Untuk divisi dua, ring lima, empat ekor, Bintang DKI, kepunayaan Senawati dari Koto Baru. Untuk Rimbun 03 ikua, Baru. Ai, pai dek tang tu. Ai, Pak. Ai. Pai surang tang, Pak. Oh, surang pai. Eh, lelo kita mujur, oh. Butir ajo urang tulis, oh, bukan panjang, pakai apo tu, pakai masker, pakai kacamato itam. Kenek pajo urang, masker. Masa nar limo lobi mo leh. Lah 5 liter nyo pacu jo lobi. Kalau lobi limo mo. 5 liter nyo pacu jo kakak. Limo lobi. Itu banyak-banyak kalar. Limo lobi duo boleh mo nyo. Iyo. Awak tu yo nyo, awak, ado ajo-ajo urang kandang, nyo ambo-ambo tu. Hah? Itu banyak kalau pinjai, Bos. Ya. Kau baju kulit tu. Bang, bang kata itu mambu aja. Awak lari ka beda, ya. Ya. Hah? Untuk divisi 2 dimenangkan oleh Gawi Anjani. Bintang DKI, sorry, sorry, Bintang DKI. Kepunyaan Openawati dari Kota Baru. Divisi 2. Bintang DKI. Untuk divisi 1 dimenangkan oleh Gawi Sarita, kepunyaan Geno dari Payo Linyam. Golang patah. Golang diganti. Tolong, tolong, tolong. Tolong, belakang garis, belakang garis, tolong. Di belakang sedikit. Banyak no.